En este video vamos a reemplazar un power jack de una Ceragon. Creo que esta es una P2400, el cual, bueno, se lo hicieron en, en otro servicio técnico y miren, tiene tape eléctrico. ¿Ok? Entonces, para que ustedes lo... ¿Ok? Entonces, bueno, lo que yo haría en este caso, no sé si lo voy a poner en el microscopio. Lo que yo haría en este caso, ¿verdad? Porque entendemos que eh, no, muchas cosas no se consiguen. En vez de ponerle el tape negro ese, lo que yo recomendaría es, ahí, okay, tiene un cable ahí soldado, pero lo que yo haría, yo recomendaría, en caso de que no se pueda, como decir, reemplazar, yo utilizo esta pega, Plastic Welder, ok, como vieron, este tape, no sé si lo hicieron para que no tocara, pero si no, se puede poner un termo encogible, ¿verdad? Pero para que no se mueva, utilicen un plastic welder. La parte de lo que es, eh, yo he utilizado 2 toneladas, 5 toneladas, pegatanque, y ninguno de eso ha funcionado, ¿ok? Por eso esto es como una resina, plastic welder, este es el único que utilizamos nosotros aquí para tanto este tipo de casos cuando se mueven. Obviamente nosotros tratamos de reemplazar, pero como esto es un modelo que se comercializa solamente en Venezuela, es un poco complicado conseguir el power jack, ¿ok? Entonces, bueno, yo ahorita lo tengo de un donante, ¿ok? De un donante, y eso lo que voy a hacer es que lo voy a reemplazar. Lo vamos a reemplazar ahorita aquí en video. Eh, pero este también, estoy haciendo este video no para que vean cómo se reemplaza un power jack, sino era para hablar de este plastic welder, ¿ok? Para nada criticar los otros servicios técnicos. Acuérdense que aquí estamos para ayudar. Este canal es para ayudar a las personas que quieren reparar esto. Bueno, cada quien al final lo hace como quiere o como puede, pero yo les puedo dar esta recomendación. Plastic welder es como todo, tiene dos, hay que mezclarlo, ¿ok? Y ponerlo. Huele muy fuerte, pero esto también lo usamos para cuando las bases de las bisagras se parten. Esto es muy bueno, ¿no? Le echamos abundante y después con un Dremel lo que hacemos es que limamos y rebajamos la mezcla, ¿ok? Entonces, bueno, vamos a proceder a reemplazar el power jack. Vamos a quitar el cable este de aquí. ¿Okay? Entonces, lo que hacemos es que vamos a echar soldadura con plomo. Tienen que tener, si usan aire caliente, mucho cuidado con estos botones, ¿ok? Porque con el calor de la pistola pueden perder el táctil, ¿ok?
Le podemos poner un poco de... Vamos a poner un poco de cinta plata. Y soplando. Mejor así. Ya. De cinta Kapton. En teoría también aguanta temperatura. ¿Okay? Y voy a ponerlo aquí afuera para poder utilizar la pinza. ¿Okay? Como si fuéramos a desoldar cualquier componente. Claro, este plástico no me interesa, por eso es que no ejerzo presión. Él solito. Okay, ya está listo. Ahora lo que hacemos que es con la malla. Bueno, a ver si con esto también lo podemos.
Usamos la malla para quitar el exceso de estaño y dejar el hueco lo más limpio. Lo dejamos un rato para que siga chupando lo más posible. Ok, a ver si entonces aquí tenemos el power jack. Ok, que como esto sobresale voy a tener que picarlo. Okay. Lo que hacemos es
¿ok? Entonces vamos a pasarle este cablecito. Vamos a hacer es muy pequeño. Con el mismo calor del cautín voy a pelar el cable. Queda un poquito mejor. Y queda
con el mismo, ¿no? Se protege y está aquí del otro lado. ¿Ok? Vamos a probarlo a ver que tenga continuidad y que no tenga tierra. Fino. Ok, esta es la bobina principal, que no tiene conexión a tierra, pero cuando toco la punta, la parte media, del medio, el pin, ¿ves? Si hay conexión. Así que vamos a ver, vamos a probarlo. ¿Ven? Estoy midiendo en la bobina, que les comenté. Bueno, obviamente puedo medir aquí en el Power Jack. Pero bueno, el hecho de que ya tenga este standby, ya nos quiere decir que ya el equipo, por lo menos de esta falla, está reparada. Entonces, en caso, como les digo, eh, sabemos que tenemos que resolver muchas veces eh, eh, ya sea que no consigamos el Power Jack, o bueno, son equipos muy específicos, ¿verdad? Que se comercializan en pocos países. Entonces lo que yo recomendaría, como le digo, no ponerle ni silicón. Hay gente que como le digo, bueno, este es tape eléctrico, ¿verdad? Lo que yo haría en caso de que necesito reforzar, que no tuviera un jack similar, las Toshiba, se le pudiera reemplazar una de Toshiba. Lo que pasa es que algunas veces la de Toshiba es en el medio, y si se dan cuenta, esto tiene, está un poco hacia el lado, ¿verdad? Entonces, este cargador bit es el mismo de Toshiba. El grueso del pin es como el de Toshiba, ¿ok? Entonces lo pudieran, pero hay muy pocos modelos de Toshiba, ahorita no me acuerdo, pero que casi todas las Toshibas tienen el arnés, ¿verdad? Tiene el jack con un arnés que va a la tarjeta madre, pero hay pocos modelos que lo tienen soldado a la tarjeta. Entonces, eh, cuando tenemos que buscar uno que es similar, por lo menos que el cliente pueda utilizar el mismo cargador, porque yo le pudiera poner una de Acer, que es muy similar a este, pero tiene el pin de carga, es un poco más fino. Entonces el cliente tendría que cambiar eso más el cargador. Entonces ya es un poco más costoso. Entonces, si tienen una bit, primero, bueno, si el Power Jack no está completamente roto, okay, y si no, utilizar el Plastic Welder, ¿ok? Eh, para que o sea, y no se tarda tanto en secar, ¿ok? Así que este Plastic Welder lo recomiendo, y bueno, espero que hayan aprendido algo. Si tienen alguna pregunta, escriban en los comentarios. Si les gustó este video, denle me gusta, si no, no me gusta, y no olviden suscribirse para futuros videos. Y bueno, recomendarles siempre el uso del extractor de estaño, ¿ok?
Algunas veces yo, por hacerlo rápido, lo que hago es soplar, ¿verdad? Para que no me entre, pero bueno, siempre eso no es lo recomendable. El que yo utilizo es el Haco 493. Hay obviamente muchos mejores, muchos más costosos. Pero bueno, la salud es lo primero y muchísimas gracias. Se me olvidó comentarles, ¿verdad? Esta parte que donde puse los 19 voltios, bueno, echarle un poco de, esto se llama para enmascarar, ¿verdad? Sí, solder mask, ¿verdad? Entonces lo que hacemos es que la abrimos. Y lo ponemos encima de él y lo dejamos curar. Este es un producto importado, Solder Mask. Esto es cuando se pelan, entonces si ven, es como la pintura de él. Y para que quede un trabajo un poco mejor.